Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq myaq-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr uiqlar-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr mae guiqlanq huiqma. Shaqzanq myaq-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr uiqlar-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr mae guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr uiqlar-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr mae guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiq-eu dawqtsav-or guiqlanq huiqma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, pyurshuir ya-awr ymq-eu yayanr-eu yanrkhaeq-eu garkawv mae. Miqyaer-euq zaqdeuq pyurshuir mr ya-eu-aq, Miqyaer nae bibaw bi yale-euq lof-aer yanya-eu mae. Aerkhawf, yawqha-euq nuikhanr taef-aer taqgeuf taqhuiq. Nuikhanr huiq-eu tsawrhaq shaqyanq yatanq puq-eu yawduq baw mae. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer-anr nuikhanr huiq-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq bawle yale taef-a. Teubaqda nae guiqlanq-anr noeqkeuv-eu jeq nawmaf nae Miqyaer-anr lawrnaeq-eu jeq bipyeuf-awr, nawmaf nae sarjax khardzaq taq-eu lof-aer, baoq huiq-eu ghaq-anr bif-awq. Shaq-eu yanq-eu jeq keuvle ngae, nawmaf ngaq-anr kur-awq. Ngar nawmaf-anr kakhof naeq-awr, nawmaf ngaq-anr jaceuq taef-a laer aer-eu mae. Miqyaer-aq, bibaw biya le-eu ghaq mae. Mrjaq-euq yawdoer maqya doer-a. Dawqdaq yawhuiq 6 yawnyir 4 hawr-eu 6, yawhuiq 6 yawnyir 4 hawr-eu 6-anr hawsher. Yuf yuf-aer taqpar jawr, jawrnaq taqpar mr. Saqloq loq-eu ghaq-euq laf-anr cirkhaq caevdzeur-eu laer laejae-eu lof-aer, saeqtov khmr-eu ghaq-euq maeqshi arjir baerlaev-eu laejae-eu lof-aer, yabuq yalaw-ir ni teuv-awq. Yawdoer doer-eu tsawrhaq deuq-or, arkhov jawrgar ir-awq. Arkhov khoerdeuq mr gar dzawgeuf-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Dawqdaq yawhuiq 24 yawnyir 30, 34, yawhuiq 24 yawnyir 30, 34 lafkhoer aer-eu, nymrgawq dawrga tiq ghaq-euq daeyar hawr-eu aqgaf yarkmr-anr ngar can haw-euq ma. Aqgan bawvduv daefdaef-aer yarmof nae uvtaeq taq-eu gar yamawr-euq ma. Yarkmr gawqlanr taq-euq khaqlo deuq khawf, gavbyav jir taq-euq mae. Khoergar haw-awr sharnoeq ngae, dzawgeuf duq heulof-aer mawr-euq ma. Yufmawf-eu nuima anr nar, coqlan-awr yufkhav-awq. Lafpyaeq pyaeq deur-awr tiqkhaeq naq-awq. Aerkhawf, nawr yufkhav luf ngae, miqbeuv baf-awr tanrjoe daele-eu lof-aer, irsaq saq-eu jeq nawq-anr daele taef-a laer aer-eu mae. Aqdui Aqkaqyaq-euq dawqdaq tiqdawq jav mae. Mrsaq jaqsar, mrsar jaqsaq laer aer-eu mae. Mirtsaq-anr beuq nanr-eu tsawrhaq dzaqdzaq dawrdawr jav-eu mae. Aerkhawf, nuilov maeqnan tae-eu tsawrhaq gardanr maqtsoeq-a. Yansanrkhof maeqnan maqcaw tae-eu tsawrhaq-euq guiqlanq shardawq-anr Miqyaer nuidav dav-eu mae. Yawshuif yawdawr tsawrhaq iqbax mrni nawr tsawrganr ganr nar, yawqha nae kharmr taq-euq lanrju-anr yawqha ghaq yapaf ler taef-a. Yawshuif yawdawr ghaq guiqlanq huiq taef-a. Pyurshuir jav-eu tsawrhaq yawqhar yawqha yawganr ma laer noeq-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaq-euq jawqghaer khawduq nya-eu yawshaqzaq maqtawq-a. Yawqha-euq iqbax lavyaf-eu laejae-eu tsawrhaq tiqjawr-iq maqdaef dzaqlar-a. Yawqha-euq iqbax panmaeq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer ghawqshaq gaqnaeq taef-a. Aqmyanluf Sanqpaq Miqyaer-euq aerdawq narhaq-eu tsawrhaq nuisar of-awr, nuima ghanr-eu tsawrhaq-euq khoertav guv-eu gav-eu jeq maqcaev dzeur nya-aer keuvle taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ardzaeq dzeurni teunav nav-aer maqya laejae-a. Jaceuq-eu sanqbof 127 yawnyir 2, yawhuiq 127 yawnyir 2-anr hawsher. Uqshawq yawnaf-aer tur-awr uqcif yanrle ngae keuvni yawdaef daef dzaq-eu gharduq mr saef le khawf, tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer gaq-eu tsawrhaq deuq-anr yufkhav luf ngae aqyawf jaqtuiv dawrtuiv bifnaeq-eu mae. Tsawrganr byan-eu deuq daefpoeq jawrpoeq nya khawf, aqdzawq argan deuq pyur yawkawr-aer saevdzae-eu mae. Nawr zirbaw zirya nyani ghawqshaq gaq-eu nuima anr-awr, yawtsaq yawdawr jeq mr-awq. Aqcawq nawq-anr yawzeu baw taef-a. Heqbyaer yawhuiq 13 yawnyir 5, yawhuiq 13 yawnyir 5 lafkhoer aer-eu, pyurshuir myawqganq-anr maerjuir taqjuir, yawqha kharjav-eu myavni-anr nuikhanr shir-awq. Aqjeq mirnae aernar, ngar nawmaf-anr maqghawq maqghae-ir tiqjawr-iq maqbyaerdzae laer Miqyaer nae aertaq-euq jav-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq-euq myawq-anr maerjuir juir-eu tsawrhaq, mq khoertav Miqyaer-euq mirkhanq-anr maqya urler-a laer nawmaf siqduq-awq. Aqcawq-euq myawq-anr maerjuir juir-eu tsawrhaq, pyurshuir myawqganq-anr uqduq tanq gar dur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq zaq pyurshuir zymq-eu aqcawq jav-awr ymq gar maerjuir taqjuir. Nawr nuima ghawqmanrni taq-awr Sanqpaq Miqyaer-anr dawqtawq. Aqcawq daefdzaq gar taqnoeq shaq. Aqcawq yawhaiq jeq mr gar myavtaq nar, nuima paer-eu jeq biqdzae-awr, Nuima huiq-eu jeq lavbyov-awr, khanqlanr-eu jeq taqpar bi-anr. Nawq-anr lavshaq-eu jeq taefmae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, pyurshuir ymq-eu ghaq, pyur yakhaeq irkhaeq boftov yawmuiq-aer tov-awr, aqjeq gharduq armyavni ya ymq-eu laer sawr taq jir-awr ymq nar tsaq mae. Nawr yir baw yir yani ghawqshaq gaq-eu nuima anr-awr, yawtsaq yawdawr jeq mr-awq. Tiqteq Morseq yawhuiq 6 yawnyir 17, 19, yawnyir 17, 19 lafkhoer aer-eu, mirtsaq heu khoertav yawdaef tiqkhaeq daef ngae, smrmuiq muiq-eu tsawrhaq deuq-anr nuima taqhuiq laer aernaeq-awq. Yawduq maqbaw-eu pyurshuir myawqganq deuq-anr maqnoeq tmq-aer, aqdui laqkhaq ya caerni yawqjeq navluf tiqbyan tiqlof bifnaeq laf-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer-anr noeqtmq-awq laer maeqnaeq-awq laer, ghaqkhaer Pawrluv Tirmorseq-anr aernaeq-eu mae. Aqcawq-euq gharduq mr-eu muiq-eu gar ghawqmya jeq mr-eu, cawcir maqcir ni damqnaeq-eu, aqcawq-anr cawba naeq-eu, heudeuq heulof-aer ghae-eu deuq-anr mr-awq laer aqyawfmaf-anr maeqnaeq-awq. Khoerlof-aer mr-eu khoer-aq, aqkar karyir gharduq zifdan ni ghae-eu pyurshuir myawqganq jeq mq taq gar dur-awr, mar mar ni ghae-eu daef-eu jeq-anr aqyawfmaf ya taef-a laer, ghaqkhaer Pawrluv Tirmorseq-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha-euq yawqjir yawdaef daef-eu tsaqtsaq ni daefnya jawrnya ni mawf-eu jeq-anr yawmuiq-aer yangaeq ghae-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq na, yawqha-euq aqyuif aqnyir-anr ngaeq maqghae-eu uqtaf, khoernav maqtser yawqha-euq nymrjir-anr keuvni ngaeq maqghae nar, jan-eu jeq-anr byaerdzae-euq gar dur-awr, Kali-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq navmaqtser doer duidui-eu mae. Yawqha aqda aqma-euq myawq khoeq-eu maqlaeq-ar laer noeq-eu tsawrhaq, smrkhoeq khoeqma ma-eu tsawrhaq-anr maqbeugar-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, saqyaq yanqyaq-anr cawba-eu tsaq mae. Irsaqyaq-anr ghawqshaq gaq-eu tsawrhaq, Sanqpaq Miqyaer-anr jirjov par maeq gar dur-awr, Sanqpaq Miqyaer jirjov coeqnaeq taef-a. Irsaqyaq-anr cawba naeq-awq. Nawr tiqjawr-iq maqsaq le-ar. Nawr yawsaqyaq-anr myavhaw maqcawq naeq nar, aqcawq yaqkhaer yaq-euq dawqdoer maqdaq coer-a. Kalizaq-anr cawba-eu tsaq mae. Aqdui gharduq Kali shirdan-euq mirnae, ghoer-eu gaq-eu jeq laer aer-eu-aq, khoerlof-aer ghae gar aer-eu mae laer aqdui siqnya ma. Aqdui, aqdui-euq tsawrhaq pyeuf-eu jan-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq shirdan-eu tsaq mae. Kalizaq-euq smrmuiq smrbaw tiq ghaq, aqyuif aqnyir shaq gar yanq gar mawrluf khawf, ghawqshaq gaq-eu nuima maqanr nar, ngar Kalizaq ma laer aq jov-aer aernya nmr. Aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, aqdui-euq ghoer-eu gaq-eu heu maeqboeq taef-aer taqgaq. Marjawv ni ghae-eu ghoer-eu gaq-eu jeq bipyeuf-awr, ghoer-eu gaq-eu heu mr-eu shar-eu lafkhoer byacaevni bimawrni bidov lar-awq. Aqyuif aqnyir Kalizaq deuq lafkhoer aqli maqaer, aqbur maqaer, tiq ghaq na, dm ghaq dm lmr khawr-eu jaq-eu dawr-eu jeq maqjav ni saqluf gar mawrluf khawf, tiqjeq-iq maqcaw banaeq ni, aqjeq ghae-eu laer shaqshaq-aer gavgav-aer jawr te. Ghof-ir-awr tiqdaev jaq-awr lmrboq ni jawr-ir-awq tawr laer aernaeq khawf, nawr aqyawf mawf-eu loq-eu lof-aer maqbif gar, aqjeq jaq-awr aqjeq dm-awr jawr-ir-eu, nawqnae aernaeq-eu dawq teu gardanr coeq mae laq. Teugar ghoer-eu gaq-eu jeq laer maqaer nya. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, byacaevni bimawrni yamr yashar dovlaf-euq mae. Miqyaer-euq gar mr gar cawba-awq. 1 Gawrliqtu yawhuiq 9 yawnyir 9 khawr-eu 11, yawhuiq 9 yawnyir 9 khawr-eu 11-anr keuvni hawsher. Caer bi nawq-euq mawrner-anr maeqtsanq taqtsanq laer, Morseq-euq zanrdawq khofdawq lafkhoer aertaq-euq jav-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arhuba Irsaqleqlav tsawrhaq caer diq-eu mawrner nae bi nawq juv-eu mae. Teumirnae, maeqtsanq maqtsanq ni aqyawf jaqmawf-eu lof-aer jaqjaq-aer bi nawq laer aer-eu mae. Teu-aq, Miqyaer gar mr-eu deuq-anr aermawf-eu mae. Miqyaer gar mr-eu deuq khawf, tiqjeq-iq maqjaq maqdawr gar maqmr nya-a. Mawrner caer bi nawq-eu gar nae sarcaev-awr, Miqyaer gar mr-eu deuq-anr ya cawba-eu garkawv Miqyaer aertaq-euq mae. Daema-anr caeq-eu ghaq maqaer, caer yaeq-eu ghaq maqaer, caer yalar gar noeqtmq-awr mr-eu taefmae. Teulof-aer durni, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khar maeq-eu deuq khawf, yadzaq yadawr mae laer Sanqpaq Miqyaer nae dawq biftaq-eu jav-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiqjeqpaq yeur-eu pyur ymq-eu laer ghae ngae, Miqyaer-anr cafgaq-awq. Miqyaer-anr cafgaq-eu khoer-aq, mawf-eu jeq hawr-eu yasiq tsawrganr khawf, yalar khaeq uqdzan pyeuf-eu mae. Huiq-eu garkawv-anr maqaer, nyir-eu garkawv-anr maqaer, yawfjir lafkhoer nuima tiqsiq-anr taef-aer taq-awr, Miqyaer-anr tanqshar-eu tsaq mae. 2 Laqsaqbaq yawhuiq 16 yawnyir 7, 2 Laqsaqbaq yawhuiq 16 yawnyir 7-anr hawsher. Yurdav sanqpaq Aqsaq uvlanr luf ngae, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Khaqnaqnir laer kur-eu ghaq, sanqpaq Aqsaq jawrgar ir-awr, heulof-aer aernaeq-eu mae. Nawr-aq, nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr maqghoe-aer, Surliv sanqpaq-anr nawr lafjeuq shar-eu mirnae, Irsaqleqlav sanqpaq-euq guirmaf nawq-euq laf-anr nae caevdzeur-euq mae. Suqdaq tsawrhaq hawr-eu Leqbyar tsawrhaq deuq manq lavlawq hawr-eu manq jiq-eu yaer ghawqmyani anr-eu guirmaf maqma deuq jawr-eu maqngeur-a lor. Aerkhawf, nawr Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-euq mirnae, aqyawfmaf-anr ghaqler-euq maqngeur laq. Sanqpaq Miqyaer mirtsaq dawqtawvluf-anr yawmuiq paq-aer hawluf-awr, aqyawf-anr sarjax yif-eu deuq-anr ghaq bif luf mae. Nawr maqshar noeqni mrlaeq-eu baqdanae, iqnan nae ardanq bae-awr, nawr maeqhu paw daef davlef ngae, nawr aqmyanluf guir yadeuv taef-a laer, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Khaqnaqnir nae aernaeq-eu dawq khoerdawq-anr sanqpaq Aqsaq yagaq ngae, nuima paer duidui lar-awr, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Khaqnaqnir-anr nyaef-awr pafkuv-anr dawv-euq mae. Khaqnaqnir-aq, aqyawf-euq nuinoeq aer-eu maqngeur-a. Miqyaer nae aer-eu lof-aer aer-eu, Miqyaer nae aer-eu lof-aer aernaeq ir-euq taefmae. Sanqpaq Aqsaq khoerngae-anr nae ardanq bae-awr, tsawrhaq tiqpav na deuq-anr yawkhav-aer khaeqnaeq khavnaeq-eu mae. Aqsaq sanqpaq geuf-eu 39 khof tiq khof-anr, aqkuir nar-eu nargawr baqdanae kuirkuv kuv ir-euq mae. Aerkhawf, khoerngae keuvni aqyawf Sanqpaq Miqyaer-anr lafjeuq maqsar-aer, nargawr lavsav-eu javghaq nya-eu yawsanr deuq-anr taef-aer ghoe-eu mae. Aqyawf sanqpaq geuf-eu 41 khof keuvlar ngae, yir jir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq deuq Miqyaer-anr khar ghoe ngae guiqlanq ya-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-anr maqghoe ni byaer nar, nuisar ya-eu jeq maqpuq-eu uqtaf, shaqyanq jeq taef-aer tiqnan sar-ir tiqnan yir jir ngae keuvni cawlanq lar gar dur-eu mae. Nuisar of-eu jeq maqpar yanya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Nawr Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer sharpov ngae, sharpov-eu naeq-aer yawqhar yawqha heulof-aer narhaq-awq. Tiqjeq-aq, aqdui heujeq-aq, aqdir mawf mae laq? Nyiq jeq tiqjeq-aq, heujeq maqjav khawf geufnya mae laq? Smr jeq tiqjeq-aq, heujeq taf-aer muiqdzaeq dzaeq-eu arpoeq yar dzaeq-eu jeq jav nga laq? Oeq jeq tiqjeq-aq, ya-euq ghaq-anr gardanr coeq-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu jeq pyeuf nga laq laer, yawqhar yawqha sharnoeq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq myawqganq jeqhmq-awr ymq-eu tsawrhaq yayanr-eu yanrkhaeq-aq, heulof-aer mae. Tiqjeq-aq, pyur-anr myawqganq-anr maerjuir maqya juir-a. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq smrmuiq arnavni muiq khawf, aqyawf-euq pyurshuir myawqganq baqdanae yawdaef yadaef-eu maqngeur-a laer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, pyurshuir-anr taqgaq, pyurshuir-anr ardzaeq-aer gaq-eu tsawrhaq murjur jur-eu lafkhoer ga anr ir-awr, luq-ir ser-ir taef-a. Pyur-anr maerjuir juir-eu nuima-aq, yawhaiq jeq dawqtawvluf dawqpaeq duqpur pyeuf-eu mae. Tiqpav na deuq pyur-anr taef-aer nuikhanr ardzaeq-aer jav-eu mirnae, jan-eu jeq-anr garmanr kaqdui dui ir-awr, noeqshaq-eu ghawqmya jeq ciqtaeq-eu baqdanae, nuima cawqpav gar keuv-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf-eu aqdui heudeuq dawqtawvluf-anr gar jawqjawq, yawtsaq yawdawr jeq, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu jeq, jan-eu jeq, ghoer-eu gaq-eu jeq, daqtser or coer-eu jeq, nuinanq nuiyu anr-eu jeq, heudeuq-anr laejae duidui-awq. Mirtsaq heu khoertav daef ngae smrmuiq muiq-eu Kalizaq tiqpav na deuq-or, nuima taqhuiq, yawduq maqbaw-eu pyurshuir myawqganq deuq-anr taqnoeq tmq taq. Aqdui-euq Sanqpaq Miqyaer-anr taef-aer noeqtmq-awr, yawqjeq yawq noeqtmq-awr, yawqjeq yawq navluf-anr nuikhanr shir ngae keuvni biflaf nya-eu aqdui-euq Miqyaer tiq ghaq taefmae. Gaq-euq aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, tiq ghaq tirghaq ghoer-eu gaq-euq jirjov maqngeur nar, nuijeq-eu jirjov taqbi dav. Nawmaf khoerlof-aer mr nar, zanrdawq khofdawq-anr narhaq geuf gar dur-eu mae. Smrmuiq muiqlar gar taef-aer taqshar noeq. Pyurshuir jeq hmq-eu taef-aer taqshar noeq. Yaqkov yawhuiq 5 yawnyir 2 khawr-eu 4, yawhuiq 5 yawnyir 2 khawr-eu 4 lafkhoer aer-eu, heu-aq, smrmuiq aqda deuq-anr maeqnaeq-eu mae. Nawmaf-euq myawqganq peuqbyov jir-awr, nawmaf-euq dm ghaq dm lmr-aq, aqyif nae jaqbyov jir-awr, nawmaf-euq pyurshuir khawf smrkaw kawler jir-eu mae. Smrkaw khoer-aq, nawmaf-euq iqbax garkawv sarkir pyeuf-eu uqtaf, miqdzaq puiv-eu lof-aer nawmaf-euq shaqjir-anr jaqbyov jir taef-a laer aer-eu mae. Dawqmaeq sanqbof yawhuiq 24 yawnyir 15, yawhuiq 24 yawnyir 15-anr hawsher. Aqyawf nan aqyawf nanrma maqga anr minav-aer gar mr-eu ghaqgar poeq yabif mae. Ghaqgar poeq khoer-aq, aqyawf loq duidui-awr, khoeryani aqyawf laejae-eu mae. Ghaqgar arpoeq maqbif naeq-eu mirnae, Sanqpaq Miqyaer-anr aqyawf ngoer gaq naeq-eu nar, nawq-euq khoertav iqbax jav mae. Teubaqda nae ghaqmanr manr poeq geur-eu lof-aer bif-awq. Teubaqda nae Kalizaq deuq pyurshuir ymq-eu yanrkhaeq-aq, Miqyaer-anr bif paq-aer ghae-eu, damq paq-aer ghae-eu maqbif maqdamq nar, Miqyaer gar mr yaq deuq gar maqmr nya-eu mirnae, Miqyaer-anr gurgaq naeq nar, aqdui-euq khoertav iqbax javlar nya mae laer aer-eu mae. Miqyaer biflaf-eu guiqlanq deuq-anr guihaw ngae, tiq hmq jir tiq hmq maqgui jir coer, yamr dzaq ya khawf dawr nyani gharduq, uqyaer uqtsar dzaqlaer deuq biflaf-awr, arsiq arluv yawshuif deuq keuvle ngae, laqkhaq tiq caer nawr damq ngae ma. Damqtaq-eu dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr hageuf nga. Nuima ghawrmawr dawqtawv, nawq-anr anaeq ma. Siqyoeq kharjav-eu dawqtawv, Miqyaer nawr baetaq-euq, yawqjeq nar khoertav guiqlanq biflaf-eu Miqyaer-anr jaceuq. Miqyaer biflaf-eu guiqlanq deuq-anr guihaw ngae, tiq hmq jir tiq hmq maqgui jir coer, yamr dzaq ya khawf dawr nyani gharduq, uqyaer uqtsar dzaqlaer deuq biflaf-awr, arsiq arluv yawshuif deuq keuvle ngae, laqkhaq tiq caer nawr-anr damq naeq ma. Damqtaq-eu dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr hageuf nga. Nuima ghawrmawr Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geuv Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav banq huiq-eu Miqyaer. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geuv Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav uvlanr-eu Sanqpaq. Jaceuq ma, nawq-anr gurgoer tsaq-awr jaceuq. Nuima lafkhoer nae jaceuq ma. Haleluya, haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-awr, Miqyaer khoertav Miqyaer nawr mae. Ardanq bae arsaq saq maqbaw-eu Miqyaer nawr tiqghaq taef. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geuv Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav banq huiq-eu Miqyaer. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geuv Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav uvlanr-eu Sanqpaq. Jaceuq ma, nawq-anr gurgoer tsaq-awr jaceuq. Nuima lafkhoer nae jaceuq ma. Haleluya, haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-awr, Miqyaer khoertav Miqyaer nawr mae. Haleluya, haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-awr, Miqyaer khoertav Miqyaer nawr mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.